un handicap pour l'applaudir encore. Quand tu fais la mer. C'était pas moi qui devais faire la réplique alors. Mais non, c'était pas toi, mais Lucette, elle est tellement ravie que je lui ai fait les yeux de Lucie qu'elle ne veut plus rien faire maintenant. D'accord. Je fais la mère, enfin je fais le père surtout. Oui, toi, tu fais le grand-père même à la limite. Ouais, Et moi l'arrière-grand. Dialogue avec la mer. c'est donc... C'est moi qui commence. Je t'en prie, je t'en prie. Non, mais c'est... Non, c'est toi qui commence. C'est le personnage. C'est que toi qui commence. j'incarne qui commence. Et toi, tu fais le second. Ah oui. Toi, tu fais la mer. Bah oui, je passe toujours en fait. C'est normal, c'est mon fils, c'est normal. Alors, dialogue avec la mer. Pour qui donc te prends-tu, masse d'eau incertaine, qui fit périr, dit-on, marins et capitaines? Tu effraies sans arrêt par tes vagues de brume qui rongent le rivage ou le couvrent d'écume. Tu fracasses tes lames en fureurs inouïes pour effrayer l'humain calfeutré dans sa nuit. L'humain devrait pourtant me craindre davantage, car je vais me montrer un peu plus sauvage. Neptune m'est témoin qu'en plusieurs millénaires, l'homme a ruiné ma vie par sa force asinaire. Entre fioul et plastique et ces millions d'objets, je ne peux plus compter ces immondes rejets. Ce n'est pas d'aujourd'hui que tu maltraites l'homme qui a gravé ses peurs en de nombreux idiomes. Depuis la nuit des temps, avant de naviguer, ta menace était claire à ses yeux intrigués. Et tes fonds mystérieux, tous les marins le savent, regorgent d'innocents, de timons et d'épaves. Je n'ai rien demandé, mais lui m'aura tout pris. Il voulut me dompter avec son grand mépris, et vider tous mes fonds de leur vie animale. Et le jour et la nuit sur ces barques bancales. Hier, il puisait mon sel, et maintenant mes plantes. Je vais donc me montrer encore plus vigilante. Ce fut pour se nourrir, tu le savais fort bien. Le tancer sans arrêt ne servirait de rien, et le priver ainsi de tes dons merveilleux le tuerait, comme on fait d'un insecte vileux. Il essaie pour quelquefois d'amoindrir ses abus, en jurant ses grands dieux de ne le faire plus. Il peut encore jurer tout ce que bon lui semble, ces dieux n'y pourront rien, et dans mes flots qui tremblent, aux marées vengeresses et aux glaces fondues, sa fin est programmée et son âme perdue. Il sera submergé, et non pas à demi, je l'anéantirai en un beau tsunami. Oublies-tu qu'il est né dans tes eaux peu profondes et qu'il a dû lutter pour conquérir le monde? Son sang est fait de toi. Son humeur te ressemble. Cesse donc de menacer et vivez donc ensemble. Non, je n'oublierai pas ces actes scélérats. De moi, il a vécu, par moi, il périra. Voilà.